Á ég verið með gleraugun eða ekki? Hver með gleraugun? Á ég verið bara með. Ég lærði eiginlega að spila handbolta hér, akkurat hérna. Kalla, viltu ekki koma í mark? Öxlin svona... Eitt af því sem að einkennir þá sem að hafa áhuga á íþróttum, hreyfingu og heilsu að þeir eru vanir að vinna með öðru fólki, þeir kunna að vinna og tapa og þeir kunna eða hafa allavega reynsla því að búa til liðsheild. Og við sjáum að þetta svolítið að yfirfærast inn í námið. Það bekkjarstemming þar sem nemendurnir að hjálpa hver öðrum að standa sig sem best, þeir peppa hvern annan áfram og það verður bara ákveðin liðsheild sem verður til innan bekkjarins. En það ekki bara þannig hjá nemendunum, það líka þannig hjá okkur kennurunum við íþróttafræðideildina. Það sem við erum að reyna að gera, við búum til lið úr okkar hópi, það sem okkar markmið að vera til staðar fyrir nemendurnar og ná sem bestum árangri. Því það ákveðið keppnisskap svona í okkur. Þeir eru að fara að velja ykkur nám og þeir eru að fara að vinna við það sem þið lærið, það sem eftir eiginlega. Og það þá eins gott að það sé eitthvað sem skemmtilegt og þið hafi gaman af. Ekki myndi ég vilja vinna við eitthvað sem leiðilegt. Ég heiti Hafrún Kristjánsdóttir og ég deildarforseti í Íþróttafræðideildar Háskólans í Reykjavík.